Pemirsa Satgas Penanganan COVID-19, saya Nureksain inik penglimbak kasus COVID-19. Anut saking panureksan libur lebaran, warse kali-tali kali likur, kauningin kahanan ipun sayan deg-deg. Punika mawinan raumakin Indonesia sampun medalang kewijakan antuk nedunang pewatesan pawigunan masker ring ruang terbuka. Ya diastun asapunika juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Profesor Wiku Adhisa Smito ngelingang krama mangdaning laksana yang becik protokol kesehatan. Sampun tambis kali warse pandemi COVID-19 ngelimbak ring Jakate, krama sampun sayan eling anutin sime dreste anyari inucap ring serahinan ipun. Krama taler keabtiang statu waspada ring samian kahanan selami mepari krama inggian ring jero yadin ring jabe. Punika mawinan kerama keabtiang statu waspada tur nyayubin angge melarapan negepin prokes selami masan pandemi COVID-19 sani mangkin. Asa punika talar pinaka pangupaya antuk nambakin tur mikukuhang malih ketahanan Indonesia ring sajeroning nampenin pakibah pinyungkan lianan sekadi hepatitis miwah penyakit mulut dan kuku ternak. Sani mangkin Indonesia ngelintangin G20, sani jagi rau sampun ngerincikang mekatah pabrik bagan ring side event One Health. One Health ketarkayang kedadosang selah pemargi ring sajeroning ngeruruh pemargi ring tengahing pikobet rit pengan mangkin ring tengahing krame mekadi pinyungkan sani ngelimbak ring baga kesehatan hewan miwah palemahan melarapan pabrik bagan wiadin prakanti pantaraning baga sani mepai ketan. Bali Pos nguningayang.